The Voice of Tipra channel o nangno lamsogo. O tabuk ang bachajak chini Tipra dophani, Tipra bubagrarokni simalwng bwskango. Yang saka o naharnai kha hwnkhe over bridge eba flyover. Hwnkhe aboni yang khama bwkhak wngkha hwnkhe chini bubagrarokni simalwng, simalwng thaini bwskango tabuk bachajak. Yang o chwng naisik nai phainugo chini paithak bubagra Bir Bikram Kishore Bahadur Debbarmani bini simalwng, oro bini simalwngni mari rijak sinani bagwi. Ukologo hwnkha khe kwbangma oro botolani bepar khainani nok. Yang o naharnai khe bebakno chwng nugo. Hwnkhe yang khama bwkhak hwnkhe chwng nugo. Omo bebakno simalwng thai, simalwng khor, bebakno simalwng khor. Omo yang saka tongtwi ma tisamani. O nai nai kha hwnkhe oro chwng yang hai nai nukphiro kaisa oro signboard rijak, The Royal Crematorium hinwi of Tripura. O Maharaja Bir Bikram Welfare Society bai oro rijak signboard. Hwnkhe tabuk hai se borok no naikini khai tongma bagwi kisa rokjak khe nugo. Rokjak abo belai kaham kok, belai kaham kok. Phiya ba tini oro lukurokno bwskango o channel ni bisingtwi romwi tisa naimani hwnkha hwnkhe, o gate eba o simalwng thaio hapnani swkang bahai khe hapnai hwnkha hwnkhe omoni entrance, omo wngkha oro hapnani entrance duglam, oro gate tongo. Hwnkhe tabuk o gate o ta haplainai, gate o ta haplainai no. Abono gate o hapnani swkang ang aroni bobo hai wng tong lama, abono swkang no phunukna thangwi tongo. Omo wngkha chini bubagrarokni simalwngo hapnani bagwi dogalamni eba gate ni bwskangni tonghal. Lukurok nai naibidi. Oro naisik naidi, oro nukgano. Bwswk khe omo oro leta pata khainai. Phunga khe hwnkhe a bepar khainai rok oro borokni a, bongni a ni je box tongmani, a box no oro rwngwi rwphainai. Hwnkhe a box no rwngwi rwma bagwi oro o lama twi yang habwi nai o simalwngo naiphainai na bahai kustam tonghal kwrwi. Belai kheno lama sitra. Oro habwi nainani abo hai lama yang thangkha. Bwswkno kosok kusum. Kosok kusumni kupulung omo. Je phai naiphini bono sai mano lukurok. Omo wngkha ayang o main road over bridge tola o nangwijak. O lama tini ma habo, o simalwngo phainani hwnkha hwnkhe. Haiphano o lama swngno hamya, muswngno hamya. Oro habwi nainani abo hai yakung rwna muchung glak, bwswk khe sitra letra khe oro wngwi tongjak. Aguli Municipality Corporation ni bisingo no khopjago, phiya ba tini tumungno municipality song omoni kisisa mokol rwui naichom kaham kaham khe o lama rokno omo hai khe toni glak khamo hai ma tongo. Omo kebo mokol riya, government bo mokol riya, haini bagwi no omo hai khe oro sitra bai sitra, sitra bai sitra kupulung wngwi tongo. Tamo sasinai abo, sabono se majra bersinai omo hai wng tongmani. Naisingni di norok takhuk song, oro bwswk mar khe oro khiklaijak. Boni Jeswk manwi hamya hwnkha khe oro bepar khainairokni abo oroni khiklai rw. Omo hai condition, omo hai tonghal. O tonghalni yakni yoknani lama sabo phiyok riman eba sabo srai srai khlai riman. Omo kaisa mukumu narwkjaknai abo hai thai. Tipra dophani bagwi, Tipra dophani thinangni bagwi omo kaisa sinimung eba omo kaisa mukumu narwkjaknai thai. Kubun ha rogo hwnkha khe, kubun haste rogo hwnkha khe, omo hai bubagrarokni simalwng rokno bwswk naithotok khainai, beraithotok khainai, a mukumuno muitu khaina bagwi bwswk sajagwi toni khamu, naithorwi toni khamu. Phiyaba chwng nugo chinmo bwswk khe sak nangjakya. Sak nangjakni bwthai norok yang phang phang khe naimano. O gate ni bwskang twi. Yang o gate, o gate ni yang bwskang drum sim khe mwtai lama himnani omo hai. Tei kustam phano muchung lak, amswk khe sitra. Amswk khe sitra. Omo tini no norok puila nugo abo haiya. Aguli gana tongnai eba Maharaja Bir Bikram Welfare Society bai samung khainai rok eba khorsa khursu town o phai berai phainai rok borok khe sai mano. Hai phano kwbangma luku amchaini, kami amchaini kwbangma chini Tipra dophani borok rok tongo, nusu nukya, sai simiya, kwbang borokno sai miya. O simalwng borok, chini bubagrani simalwng borok. Phiyaba chini bubagrani simalwngni hapnani lamani tonghalno nai nai bini takhuk song. Omo wngkha tonghal, omo wngkha tonghal. Sabse mono naithok khlaina sajak sinai. Maharaja Bir Bikram Welfare Society simi no mono khaimiya. Tamni hinkhe oro tongnai tabuk hasteni je hapang borokni bo omo responsibility tongo hinwi kha ma uansugo. Tei municipality borokni bo haino omoni kaisa responsibility tongo hinwi kha ma uansugo. Omono historical place khe tisakha hwnkhe bwswk borok phainai phaikhamu. Oro kwbangma revenue se mankhamu government naikha hwnkhe. Phiyaba borok bo khapchaya, borok bo tamo kha saimiya. Tini jora omo mohai kheno o tonghal hamya o kalaijak tongwi tongo. Hambai lukurok, norok nai tongmani bagwi norok omono nukmani ulo comments, share khaidi, borokno sadi, o channel no bo norok subscribe khaidi, subscribe khaima bisingtwi chubadi, bell icon no sindi, nongno update podre pod no twini nongni bwskango twi manani bagwi. Belai belai hambai norok.